Eyio ere ang'e na Market Plaza. Boigo orosege ronde nigo rore mbarabare na Shell Petrol Station ime y'omochie o Kisii, eyio yakarokirwe Falcon Station. Boigo nabo okobakera esimi Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Ndizi TV, obwansu. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Mwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV bwairire buya na gosogeria ande onsi asore ase inde nogosemeria nogento koba gokwegokia amo nemeroberi yaito korwa bwakiete goikera chingaki buna echi. Buna ere botambe rituko ria Jumamosi chinsa ibere chia bono botuko nigo togosanga amo naye ime y'omoroberio obosera bw'enga ase tokonyara koba tokobeka anene obosera naboigo kweneke ng'a chinga chiaito chianyare koba chigotenena botambe. Ase omoroberio oyo nigo tokoarigania abaamate gose eamate ao naboigo abageni abobwate obomanyi igoro ya kero kende chisemi naboigo Enchera baranyare koba bagotosemia naki chinga chiaito chiranyare koba chikoba chinga chi'omorembe. Mamincha kero kende na emeroberi yaito ya botambe rituko ria rero nigo twatareire enka eyemo ya omobwatani oyio ore omorisia John Ondieki na omwanchi oye, chingaki togochia koba togosanga amo nere emaragoba ya bono. Korende ekerenga ekenene omwanchi omorigereria ya enkwana yaito emaragoba ya bono nokoeneki ng'a twanyara koba tokorigereria igoro ng'ai chinka gose eamate yachakerete. Kero kende nabo toranyare koba togosinywa, tweborie amabori ng'a enka eye na obwamate obwo bw'enka togokwanera ng'ai bwachakerete bono. Naki gekogera ekerengo ekene marogoba ya bono tochie koba tokorigereria ase obwagare kegima, erinde twanyara koba togosanga amo nainwe. Naboigo nabo ogosanga amo naintwe goetera ase emitandao yaito, goetera ase ribori riago, naboigo ekerengerio kiago buna Ndizi TV News Digital, eyio Facebook, naboigo YouTube, Ndizi TV News, naboigo goetera ase ewebsite ya www.ndizitv.net Emaragoba ya bono ng'ariganie gose ng'a nchere nyare koba inkwarigania abageni baito emaragoba ya bono tinyare koba togosanga amo nabarabwo. Omorisia nchake amo naye tagete onyare koba ogotokwania otwariganie naboigo totebie erieta riao. Omwanchwa omorigereria ase egeteseni kia Ndizi TV, igo ngokwarigania ase ensemo eye iga togokwanera igoro ya obosera bw'enka, ase amarieta ane iga nkorokwa Omorisia John Ondieki Mareri, korwa ase ekanisa ya Nyamataro Main SDA Church. Nabo tore na omwanchi one, teba erieta riao. Omwanchi omorigereria. Nonye ninki ekerengo ekenene giogosoa ase enyomba. Na gekoera totagete torairane amaiga kegima, tochakere iga aria inse ng'a ng'ai enka yachakerete. Tiga nchake amo naye omorisia, ng'ai enka eye abanto bagokwana ng'a obwamate, omosacha amo na omokungu, abana, ng'ai amang'ana anyarete koba agochakera? Igo ntagete kwane ki ng'a korwa ase intwe abegeni, nigo tomaete ng'a enka nigo yachagetwe na Nyasae omonyene, Aaria ase omogondo o Edeni. Ase gosoma egetabu kia omochakano ibere, ekefungo kia emerongo ebere na isato, nigo ekare gokwanera enyuomo Nyasae omonyene agokora ase okonyora Adamu, riuga rikorusigwa ase omobere oye, erinde Eva orosigwa, Adamu omanya korwa ororo osingisia omotwe oteba ng'a ee, eri neriuga korwa ase amauga ane, ee, echi nechinyama korwa ase chinyama chiane, erinde abanto abwo babwatanigwa, enka yachaka. Enka yachaka. Omwancho omorigereria, we omaete ribori riairaneriwe iga ng'a kegima, ng'a enka nigo yanyarete koba egochakigwa amo na Nyasae omonyene ase anyarete koba gakobareta amo. Madam ng'iche asore, igo yarenge omogoko omonene ekero tokorigereria Eimage y'enka eria entang'ani gati ya Adamu na Hawa. Gekogera ng'a omorisia atebire ng'a nigo Adamu amaene pi atebete ng'a kweri, egekonya nkorigia nakenyorire. Tikaratotebi ango ekero okorigereria enka eria nigo yarenge y'obwanchani na obwamate obuya. Ee, baigwanaine, barenge gokora kera egento ase oboamo. Yes. Ba- bankobwaterana. Eyio oroche iga ere mamincha na kero kende chinka tokorigena obwamate ase amatuko a rero iga? Yes. Bono chingaki echi iga, okobwaterana gwakeire. Yes. Obwanchani bwakeire, eyio etari buya, okwo tari okogania kw'Omonene. Okwo nkori kogania kw'Omonene omwancho omorigere okobwaterana kori kwe ritang'ani, nakwo Omonene oito agenderete koba gakwenekia ng'a mbogenderere koba okorokana ase eamate yaito. Omorisia naende ntagete ng'irane asore kegima. Inki ekeri kiare gobaindia abanto aba, erinde tochakere iga aria ng'a keri kiare kobabwatania amo, Inki bono ase chingaki chia bono getari kobwatana riria abanto amo bateba ng'a yaya, intwe neamate? Ee, chingaki chiria, ekero Adamu arorire Eva, oise komorora yakare goteba yakare goitaba ng'a eri neriuga ri'amauga ane. Alright. That was a, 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 a appreciation, yaani agaitaba, akaigwa buya. Akorokia obwanchani obonene, omanyete ekero omonto agoteba ng'a eri nerigwa korwa ase amaogo ane, eki negento aitabire, eki negento anchire. O- Ogenderera o- oorokia buna agochi ko- ko- korenda, buna agochi korenda o- omong'ina oyo oye Nyasaye abeire okomoa. Na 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 Hawa nere, ntori konyora bibilia aria ekworokia ng'a ande naro agokana ng'a yaya, Yes. inche bono tindi gokora gento ki eke, Ehe. tindi kogenda amo na oyo. Gokogenda bono isato, Genesis isato ekebungo ekemo, kwanyora saitani nere ochire ime, ase enka eria yarosetigwe yarenge enka enkeranu, yarenge enka yabwate ogosira, saitani ocha ime, oreta Oturania. oborimo. Alright. Ekero saitani aretire oborimo, bono iga aria noe emechando egokora gento ki? Egochakera. Noe emechando egochakera. Bono chinka echi tobwate bono, emechando iga ere ororo, ase eng'encho y'emechando eria yakorete gento ki eke? Yachagete aria. By the way inche ekere nkorigereria chinka bono iga, nigo okorora ng'a egento saitani atagete gokora, nokomake sure ng'a nka tekoreti gento ki eke? Teiyo. Teiyo pi. Egekogera bono ase oboike bw'ense ase korigereria okoigwa abanto mbang'entanete, omokungu na omosacha, o- gose omosacha oitire abana, abana baye na omokungu oye, abanto konyora bamenyete amo, koigwa ng'a omonto oyio akora gento ki eke, abanto igo baboka mambia banyora ng'a omonto o- osiekere abanto nyomba, otongirie enyomba. Abanto bas- basanga bakumina, omonto oyo nki kiamoriete? Obwanchani boria bwarenge obwakorire gento ki? Bwasirire. Bwasirire. Ehe. Aba rende, Bibilia ngokwanera ere ng'a chingaki chi'omoerio obwanchani bokore gento ki? Mbokee. Obwanchani mbokee ase egetabu gia Timotheo ya kabere. Bibilia ngokwanera ekare iga abwo ng'a obwanchani chingaki chi'omoerio nchikore gento ki eke? Mbokende. Bokee abanto babe abanto beanchete, boka abanyene, lakini chingaki chi'omoerio. Lakini egento gekoreta amang'ana aya onsi nebibe. Ebibe nabio biaretire amang'ana aya onsi, okonyora ng'a chinka chia bono iga. Enka eria oise korigereria yarenge enka, omong'ina na omogaka, lakini bono iga chinka tobwate, tobwate chinka chire ao ao ao, chinka nchiroo, okonyora omong'ina akorete gento ki eke, are na abana. Bweongoiri korwa ase omogaka, akamenyete araria, akamenyete omobogani gose amenyete chituka. Kwanyora chinka nchire ororo, omonto agoteba ng'a tintageti konyuomwa, iga ntagete komenya inche bweka, gekogera nimbwate enibo. Okwo nkori kwarenge okogania kwa Nyasaye. Kwanyora chinka nchire ororo, gose kwa bahati mbaya omogaka orure ororo na omong'ina ore ororo. Chinka nchire oo na omogaka ore ororo gose na abana. Chinka nchire ororo ao ao, naende noroche bono ase twaikeire, abanto mwanyabanto bachire isiko ria sansa, bachakire koreta chinka chinde ng'a omong'ina na omong'ina nabo Banyuomane. bakora gento ki? Mhm, nabo bakonyuomana. Bakonyuomana. Yes. Omogaka na omogaka nabo bakonyuomana. Eyio nemechando yasoire ase ense, obosera botokoreti gento ki eke? Botaiyo. Obosera boria bwa Nyasaye bwarenge korwa riria kare, botokoreti gento ki eke? Botaiyo. Mbuya sana omorisia madam ntagete nkoiranie ekero twakwanera ng'a enka eria ekaba buya. Abasacha ng'a tokonya gokina iga omanyete ninto okonya koira ebiara, ng'a onye tari omong'ina, onye tari Hawa iga aria ase omogondo o Edeni, anga obogima boria buna abasacha anga ntogenderete koba tokomenya. Do you believe ng'a bado abang'ina ase chinga mbare weak kobwatekana rende ne ekero tokorigereria ase omobwekano oria ase ebibilia, ng'a na omosubati agochiete koba gagotereria goeta goetera ase okoenana ribaga gokwana amo na eng'iti eria? Ntori weak. Etore helpers. Ekero ogoteba ng'a ntori nguru, ti- timanyeti nki ogoteba. Gekogera Omonene natwete chinguru Yes. chiogokora aria amaya atakeire ase chinka chiaito. Igo egento omong'ina aberete ororo, nogosiira gose koimokia enka eye. Ekero okorigereria buya ase chinka chiaito, abanto babwate emeremo emenge na Nabang'ina. Ehe. Igo there's Omorisia no ning'ana way- nasore mpore gose madam ekiagokwana amaene na ekene ehe. Igo there's no way Yes. oratebe ng'a abang'ina mbare buya. Omorisia ng'ina gocha asore roles, omaete emeremo nere obabekerete egari. Nabo togoteba ng'a yaya, abasacha abange ngonya korera tore nyomba ng'a twatachirwe kero kende na amajukumu aito totaraikerania. Naende torairane ango magega iga aria rende Adam otongirwe, omo na obekerwe nere omokonyi oye. Adam oyo responsibility yaye nere eyio eye. Na intwe buna abasacha nkonyekerania tore. Inye ndatebe ng'a natake komenta madam ake iga Yes. ng'a okogukoria kwa agwagwete nonya Adamu nabo are kogwa, Yes. egekogera oria orenge eng'iti, goisa koyerigereria igo bagoteba ng'a nigo yarenge Eng'aini. eng'aini Aha. goetania. Ehe. Igo ng'a na- nase eng'encho yaikerete Hawa ah, omo- omotang'ani, lakini nonya are gocha koba Adamu, nonya na Adamu nabo are gokora gento ki? Nabo are gochi Nabo kogwa. yare komobua. Lakini bono egento kere ekiya nkeri ng'a Nyasaye naro nabwate omoroberio bw'ogotoria mwa mwanyabanto ekero akorire gento ki eke, ekero agure. Igo riswali rikoiraneria nabo ntagete goteba ng'a Yes. tari ng'a omo omong'ina Mhm. nigo agwete ase eng'encho ng'a iga are weak hapana. Nigo agwete ase eng'encho keria kia eng'iti eria yare komotema nigo yarenge eng'ainereria. Yes. Bono ng'iche emeremo, emeremo ya obokoreri nigo ere eyokobwaterana. Lakini rende Oise korigereria mono anene mono abang'ina nambabwate emeremo emeke emenene bagokora gento keri, Bagokora. buna bono ase enka abang'ina mbabwate emeremo emenene Yes. bagokora. Nabo to nabo togoita abaibori. Na intwe abagaka ekero goika ensemo ensemo yaito naintwe ntobwate eyeito togokora gento keri, togokora. Igo nonye Nyasaye nabo amanyete ng'a omogaka nabwate chinguru, nabo agokora emeremo eria chinguru emenene. Ebinto mbire omanyete omong'ina atakore. Yes. Naende ebi omo omong'ina buna bono oise koigwa ng'a esese yakogire, esese yakunire esuguri yarenge isiko botuko, omong'ina agoteba noigwete ng'a nkere isiko. Siombe riango. Siombe riango. Eki na egento atakore gento Yes. ki? Atakore. Lakini aye, monto mosacha igo ogokora gento ki? Igo ogosoyia gwasoka na enyimbo yago, gwasoka gochia abwo, kwamanya ng'a gwa gwa gochi gosoka kwanyora na esese. Yes. Inde kwerana nyomba, gwateba ng'a kende nkeiyo, mwake esara, amang'ana ayio aye. Mbuya bono sana omwanche omorigereria omorisia ntagete toirane twensi ase obwamo, eki gwatiga koba ogokwana korwa omochakano, eki kiare go bond koreta abanto aba amo nobwanchani. Na kero kende nakio totagete torigererie emarogoba ya bono, chinga chiaito na eriri gose chinyomo chiaito chigokwa ase eng'encho obwanchani botaiyo, naende ng'ai obwanchani obwo gochia bwagenda, gekogera ekero bakare koegana momura amo na enyaroka, batebania amange, bachakire enyoma, Miaka ebere etato iga enyiomo yakwa. Twarore mpaka obwango igaa madam, abanto banyiomane nonye emiaka sarasini, bagotigana. Omong'ina ogenda sobo, abwate abana na abachokoro. Ng'ai omochando ogochia orwere? Ntagete nchakere naye omorisia. Obwanchani ne ring'ana ritari ring'ana rire rinene rire rigare. Lakini naende buna rire rigare, ring'ana obwanchani nari rikobwatania abanto ase enka, obwanchani. Ekero abanto banchaine, omonto natware oboreu, teri rahisi omonto omwabo akorigereria oboreu obo ase eng'encho ya gento ki eke? Obwanchani. Igo obwanchani ninki? Obwanchani Ne nenchera eria omonto akobogoria egento, gose akobekera omonto omwabo rigori, akomobekera rigori, akomoa rigori, kobua ere omonyene. Yes. Obwo nabwo obwanchani. Obwanchani, abanto bande bagoteba ng'a eh, nekero omonto akonyara korera omonto naende omotegerere. Omanyete ase korigereria chingaki chinyinge, Nigo emechando ekoba ase chinko chiaito naende ase eng'encho totari gotegererana. Yes. Lakini toise koba ng'a ngotegererana tore, nabo okonyora ng'a obwanchani bwakorire gento ki eke? Bwabeire ase chinka chiaito. E- obwanchani na ekero otagete orore oyomino okogenderera. Yes. Obwo nobwo obwanchani. Lakini ekero tokorigereria ase mwanyabanto gose efamiri ya mwanyabanto, abanto abange okonyora ng'a omonto tatageti omonto omwabo akore gento ki? Agenderere. Agenderere. Igo obwanchani mbokoreti gento ki? Tiboiyo. Obwanchani mboiyo. Obwanchani na ekero otagete korora omonto omino. ore na omogoko. Obwanchani na ekero otagete korora omonto omino o- o- eafya yaye ere buya. Obwanchani na ekero otagete korora omonto omino omenyete buya, obwo nabwo gento ki eke? Nabwo Obwo nabwo obwanchani. obwanchani. Yes. Lakini bono igo okonyora ng'a chingaki chinyinge ase eng'encho y'amang'ana aria atebetwe Paulo akare korika ng'a chingaki chi'omoerio abanto mbeanche boka abanyene naende banche gento ki eke? Banche chibesa. Bono obwanchani obwo ase eng'encho botari ase chiamate, kwanyora ng'a emechando yakorire gento ki eke? Yasoire ase chinka. Emechando yasoire ase chinka. Alright. Madam, obwanchani noegenete ng'a mpororo mpaka amatuko arero iga. Abange bagoteba ng'a yaya, inche omanyete omorisia iga omotarerete iga ase eng'encho ya okomenya tu amatuko ane ase ense eye. Gose igo toremereranetie ase enka ere. Obwanchani mbororo? Obwanchani mbororo. Ehe, gokwanera ango. Obwanchani, naki borakore bobe ase enka? Omanyete otaranche oyomino, goika bweanche aye omonyene. Nario oratware obwanchani ogokora ki? Okomoa. Nyora aye bweka tibweancheti, tokonyara gwancha omonto onde. Igo goika bweanche. Ekero bweanchete igo ng'aki? Ogwekorera egento kere ekiya. Nyoe nogwesoka igo goika bwesoke buya. Yes. Nyoe nokoragera, oragere buya. Ekero kwanyarire gotwara obwanchani obwo ase enkoro yao, bono nabo ogwancha oyomino mono goetania buna okorete ki? Bweanchete. Buna eanchete buna Omonene agoteba. Igo ng'a egento eke obwanchani goika gekine asore, erinde onyare kobagera, tokoa monto gento otabwati. Otabwati. Goika ogetware, Ehe. omanye gokora ki? Omanye koa oyonde. Ekero kwatwarire obwanchani obwo asore, na oyo omino nere tokomokorera bobe, ase ki? Nomwanchete nere. Omwanchete nere, namang'ana a madam agotosegeta na gotosemia emarogoba ya bono omwancho omore ng'ai omochando rende omorisia ogochurwera. Mwomerane na madam engaki arenge enyaroka kabisa, kwamopimire kwarora ng'a oyo ndoche nabo tokorosia amo nere enka. Mwakinire miaka ebere etato iga, na obwanchani botari gokina gose obwanchani borobwo mbori gokina ng'ai omochando ogochurwera omorisia. Mbuya mono aria obwanchani negento gegokina mono. Inche nararorire ekero ko buna bono chinse chiria chia chia abanto aba abarabwo, ekero okobanyora, igo okonyora abanto banchanire emiaka emenge, igo banchaine emia ase emia. Okonyora omonto abegete okoboko kwa omonto, kagotire lakini nabo okorete gento ki eke, nabo ogotara amo osoe esupermarket, Yes. naende bakore gento ki eke, naende boirane. Igo obwanchani, na egento gekogora gento ki eke, Gegokina. na egento gegokina sana. Naende, obwanchani, inche ekere nkorarigereria, buna bono oise konyora kwarwarire gwachire nyagetari, Yes. orwarete kabisa nonye tori konyara kogenda nonye na eacha. Oise konyora ng'a nobwate gose na omorugi oo ogwanchete, nigo agokoira eacha, naende okora gento ki? Okoirania. Okoirania. Ebinto oranyore ng'a nonye na abana bamino batakore gento ki? Batakore. Igo obwanchani, na egento gegokora gento ki? Kegokina. Na egento gegokina. Bono ase emechando ere, egento gekoreta emechando, eywo toroche bono iga, na egento gekorokwa self, obonche. Obonche, eki bono naki kiakorire ki? Naki kegoita obwanchani. Omonto otabwati obwanchani, egento agotwara Noboinche. nobonche. Aha. Omonto oyo bono ekero atwarire obonche, kera egento, kera egento iga atagete nere, kera egento nere otagete gokora gento ki eke, kera egento nere otagete. Ng'a onyore gose na omogaka barenge na omong'ina, igo omong'ina atagete konyora ng'a chibesa ere ng'a kwanyorete, Yes. chirete igaa, inche maete buna ngochikorera. Yaani kobwaterana koria nkoiyo ng'aki abana bagende esukuru, gento gete gekoreke iga, gento gete gekoreke iga. Omonto oria kwanyora ng'a iga atagete ebesa, egende araria, egende gose.